Upuk peksa pijar tengkuaku buku. Dadi nengil penabuh. Dicarung tiga. Kénkén kena penabuh. Iya, iya, ikal kalau iya. Jakarta. Ata. Kénkén kena penabuh. Celepuk buah kedong-dong, tepuk tangannya doang. Aduh, beli kasur jera lima, beli baju di Sempidi, lacurnya di Perdino, pesu si duri. Duh, tiang kalin ni nah. 12. Ni penabuh bandel ni. Yén ngajak muruk, timpal igel ya suud. Sing tahu apa mimpin lawan. Pemimpin lawan. Cak, cak. Yén sing pemimpin ngecih, sing suud-suud ngejak. Ngelemah ngejak. Cih. Mangda semangat, Ida Dané sareng sami ngecak, niki sareng sami nggih. Cak. Ibu Bali satu, sareng tiang ngecak. Geston sepi yang penting ngenah ramé. Cuak, cuak. Cih. Tumbén jani ngidang merintah Ibu Gubernur. Tepuk tangan, nuhun. Né penabuh bandel né, jadi orin penabuh né. Cak, cak. Cih. Cih, cih. Ah, cih, suud dadiné. Cih, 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 cih. Ngaé-ngaé lah. Ngiring sapamargan Ida Sang Prabu dini di jagat Gilingwesi. Sugera. Ida Prabu Warak Wira Sekara. Cuk, cuk. Né pemimpin nomor dua di jagat Gilingwesi. Bani ngadégaé. Cih. Sek, sek. Cih. Asal bang sek nomor satu kenapa? Cak, cak. Cak, cak. Ha, ha. Moné linggah kalang, tempat duduk liu masih saut. Kéngkén carané pang sing mulih Ida Dané sareng sami né. Nyén ja bani mulih, jeg sing tepuk jalan mulih. Pang sing tiang kalin né. Aduh. Ngelah nyama ukud I Ketut Teletabis. Ilmu malas. Ijo kadén lakon wé. Tut. Kartala adin beli bagus cai, Tut. Suangi banjir, Tut. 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 Woi. Kemudian ci pesu tadi, ci. Kemudian ci pesu. Mun beli ngau cang sing pesu cang tu. Ih. Wéh. Ngigal, pesu ngigal, nak ngigal aja nih, apa kan yang ngebleh pesu ngigal. Hah? Engkén rencang. Ci udiang dini ci ngigal. Ditu laku ngigal, udiang dini ci ngigal, ditu ngigal. Hah? Wah, jelema polos saja. Ini. Wah. Ini jelema cari orang menunggu. Kata pasang. Ada. Ci jelema sadi orang bermunyi, ci. Dia ngujang memedeh nih. Eh, nawang ci tangkis tandang tangkep. Tinggi nak pergi narjo. Ngigal magending, gending pang maigal, igal pang magending. Ci pesu ngebles lah kotong ci. Itu di tengah rangki ci ngigal. Nah. Itu di tengah rangki. Yén orin nak yang ngelawan kan jelema. Ya beraseng, Tut. Do Mas Mirah. Irung sene mangkin. Mirah. Nah, lanturang. Ring baktin manah titiangé. Awé, cara truk ngabuh bias gedé. Ning titiang jatma dusun. Nah. Gending ring aling-aling. Ditepuk sih. Nah, depan suba. Depan. Sing kéngkén, Bil. Nah, igel dadi beli. Igel, Dut. Nah. Nyelang, sepan di baju ning igel. Itu sing ngajak iraga ngatur wayah harus semangat. Sing kéngkén, Dut. Aduh. Sing kéngkén, naonnya lah sedo, beli. Nah. Kéto matur ayah. Nah, ini enggak dibohong. Nah, jadi, ya. Campur ya, Bli. Nah, untuk beliau. Ilmu dari Kang Ijo iki. Wah, udah dikit deh. Nah, tinggal, tinggal. Sing adi urip pandemi lho. Ada, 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 ada. Aduh. Apa? Si macam-macam ini. Tenang sereneng dah. Jeg sing nyak mau nyamo adung cai ngajak beli. Sajan-sajan jelema, yén orén nak ya lion munyi né gedén. Serandang serendeng kena kotok ci. Ngai-ngai lek ati cek sing nyak menyang wadong. Jelema pragat. Pragat males si duri gén pesu. Jelema apa kadén? Serandang serendeng kena kotok ci. Tidak kal ci jadi. Ya! Tawang siasané. Méh sajang di kenyang cangkuk. Tawang siasané. Gending ci cara truk ngaba bias. Kéngkén to. Eo, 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 eo. Ya kelakuné. Sing kéngkén. Asang gedang. Pé tumbén cang nepung beli. Kéngkén to. Konyong lah seka. Seka apa? Sekan gong. Sekan gong, eh? Seka arjo. Arjo. Seka bedik ilang penonton. Yang penting Bu Gubernur sing ilang. Aja, eh, Bu. Gubernur ini. Dan napi magadang apa-apa, Bu, demi arja Badung, Bu. Menyalawi. Tepuk tangan untuk Badung. Nah. Sing ngelak ati kan. Saja beli ujang medeh kéngkén beli. Dah pasang beli, eh. Tuh beli ujang dah pasang mah. Jak sing nyak mau nyamo adung sing ngajak beli mula saja ci jelema beri. Betawa aja beli ke orang apa tuh? Terus aja nih orang gitu. Betawa aja beli ke orang apa tuh? Saja nih ci sing nyak nyamo adung sing ngajak beli mula ci jelema beri. Mula ci jelema beri. Tit. Tit, tulali lulit. Tit, tatit, tutatit, tetatit, tutatit. Priot. Tit, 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 tit. Tit, tit, tit. Jeg benyah, bagi sebilang beli ngorta, tit, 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 nje. Sajan, ya, kita nak memedih kita emosi. Beli emosi ada nih tuh. Beli emosi. Adéng-adéng, nah, kadén dak tua-tua pidan lingsir ngingetang raga. Kéngkén tua-tua lingsir, eh? Sing dadi raga ané madan metemah, sing dadi ada raga ané madan misuh. Oké. Kéto angeh so singgih nah. Beli pedih dadi, beli ngomong kasar, ngujang sing dadi nak pedih ngomong kasar. Kéwala tongos tiga kéto. Wéh, saja bibik memedih kéngkén. Luak gén sing orta. Kéné saja di cing marep pesu lan goban, sing cara nang komo kaput kéné ya. Yén orang di nang komo kaput. Ci nang komo kaput, yén orang bawa bontok, yén orang lantang, léjok potongan cié. Dija ada luung né potong ciné. Émih, kén kadén batis, kén kadén pao, kén kadén bangkiang, kén kadén buung. Oh, ya, cacat né cangé agat begidang cang majujuk, eh. Yén alih di entik-entik né, Tut. Eh, jero entik-entik né, jo, saya bicara. Yén alih di entik-entik né, niki tambi no, cara tik jako mara mentik di teboné menyi. Kéngkén mirip tik jako, beli. Jelék. Kéngkén biar jelék tik jako. Yé, tawang ci tik jako soléh. Soléh kéngkén orang ni. Entik-entik pada umumnya mabunga malu mara mabuah. Men tik jako, eh? Ci mabuah, ci malu mara mabunga, ci. Yén memanasi, mara ci berpartisipasi. Ngeléng-ngeléng yén hidup ci, eh. Oh. Yén entik-entik né cang cara tik jako sih kéto dah. Oh. Men beli entik-entik kita apa beli? Beli satmaka tik uli né tegeh. Anggo tapak, anggo sesuun, anggo barong, anggo orang dawa, anggo celuluk. Semakin masyarakat, eh. Tenget beli. Wéh, beli tik boleh kéto. Nah. Oh, nah, cantik jako. Ah. Nah, jadi cang matakon kén beli. Di subané beli mani anggoné petapakan. Anggoné petapakan. Anggoné barong, anggoné rangda. Ah. Mah kén panjaké. Benar. Dija beli malinggih? Di Gedong Suci, Tut. Oh, né ukiran renyep kan, beli? Né ukiran renyep, Gedong Suci. Sambil matakon kén beli. Apa matakon, Ci? Eh, apa mirip pang sing beli panas, pang sing beli ujan, apa mirip ada duur gitu? Raab, Tut. Di gedong raab. Sing ada binsik, Bang. Maksudné? Ada binsik. Genting. Terpal. Yén kuno-kuno nak klangsah benang ngau sumi. Sing maksud cangé wana selam cara bok aja, selam deh. Oh. Oh, ini selam tuh. Ah. Dok. Apa beli? Dok. Dija kan dok beli? Entik-entik né. Entik apa tekan dok kan beli? Yén cara di Jawa entik kenau adané. Entik kenau astané. Bahasa Bali né. Bahasa Bali entik kenau, eh. Ah. Jangan ngejengit nih, nih. Tik jako tuh. Apa beli? Kapuak tik jako. Demen saja. Ané di teboné daki tang lo beli. Meluin cang, nu kén beli cang duur beli ngoyong tuh. Ya, saja beli aja soléh cang, walé-walé beli. Mula saja jelema sing dadi kalah. Nah. Yén saja mula cara ci luung tik jakoné lawan tik polih. Nah. Pang sepalan magadang manpis jani. Sepalan kena dina banding manpis ni 100.000 rupiah. Yén saja ci ngidang nyemak pisné dinas tik polih juang tut. Upah jeneng ci cara kaput nangkau kena juang pis 100, eh. Tekan. Nih. Nah. Oh, dini jang beli, oh. Eh, dini, dini, oh, dini, dini, dini. Oh, 100.000 rupiah. Kéngkén sing ngalih. Nih, kéngkén sing ngalih. Nih, nih. Ini, nih, jemak, nih, jemak, jemak, nih. Nih, kéngkén sing ngalih. Kéngkén sing ngalih. Nih. Apa keledek ci? Nih, nih, nih. Nih. Masalah. Maksudnya, masalah. Mana ini, di mana? Coba kuda PSD. Si ajak silat, masalah. Coba kuda PSD. Terus? Terus, nih, cang satak, yang usang pis, nih. Lu kada pis, cang, yang cang makadang, nih. Regina. Lu pis, cang pas liun, cang lapis. Nih, satak tali sekam niki, Bu Gubernur niki, Bu, satak, satak, satak. Oh, nih, satak tali. Dong, kita maksud jebus mau pis. Tuh, baru satu sing idang nih, pis, nih. Oh. Nih, cuma langsung juang di tempat jani. Ring ajang dané, idang nih, juang. Sing sombong dia. Sekan dari juang tuh. Juang. Weh, batis jeneng monot gitu. Munyi kan cuma. Beli dadi mangku nyemak batis. Nih. Kalau mates ini. Apa lén itu? Dadi berubah, pis satak dadi bunga tuh. Sing kéngkén. Apa lén itu dunia itu? Dijawab pis satak, eh. Mau tak ada apa, Bu? Dijawab pis satak itu. Nih, di 300 tadi aja lah pis bisik nih, beli. Tadi 300 ke beli pis? Oh, pis ini cuma cantum nih, Bu. Nah, udah mau bati, pis 100 sing kéngkén. Makasih, beli. Ayo, itu suasana aja, Dut. Eh, beli. Apa sih? Angkalan cang ada di nomor 2, kayak apa, goblok, kayak cang cerdik. Cek susut bungut, ya. Nah, sing kéngkén daripada beli. Kéngkén. Dua dia beli. Apa? Ya, kalau dua beli, aku blok-blok di batu nih, jelek. Eh, ada di nomor cerdik saja nih, kéto. Apa bin ajum dia? Gaya. Kau naonnya, cang cacat, olahraga menyamo, ingat dua bineda, nah, eh. Apa dua bineda, eh? Dia berbeda, kayak walau saling berkaitan. Berbeda tapi berkaitan. Patah cara cang cenik beli gedé, sing ada ada cenik kéné, nyén ngakuin awak beli gedé. Oke, tuh. Dia awak beli gedé né ada masih ada cenik, itu masih ada awak cang ada masih ané gedé. Maksud cie? Nah, jadi kau beli. Oh. Nyir-nyir kan nyir mending ngalih. Nyir mending ngalih. Sing cenik. Nengeng. Sing gedé. Ngesuir kan ngesuir. Oh, ngang bébéh deh. Ngidang ngesuir. Ah, apa gedé. Makenyem terus makenyem. Mé bagus. Kita masih ada awak cang beli. Eh, awak jadi ada masih ada gedé. Apaan sih gedé? Oleh cang beli uli joh. Oh. Cenik tepuk cang. Oh, beli ling joh cenik. Pak cang beli jadi. Oh, Pak, Pak, sini, Pak, Pak. Mah kadén beli. Kita masih oleh anak kaya beli. Uli joh jeg cenik tepuk cang beli. Oh, anak kaya cenik ling joh. Mak, mak, pak jadi beli. Oh, Pak, anak kaya. Wih, ngedén-ngedén beli. Biin pak ngan beli. Biin pak. Wih, biin ngedén-ngedénnya beli. Apa ngedén-ngedén tuh? Ané cenik tuh beli. Wah. Jorok, cile. Cile kita keto. Lo nangkal beli jeg kéto, nah, olahraga menyamo sing dadi kéto. Ya. Oh, ci. Apa tuh cara jani ada raga di jauh jani? Ini di jagat Giling Wesi tuh. Awas jauh tolih tuh mih. Oh, onyang alit-alit ada di ini alit-alit teh tuh. No, ada alit-alit. Ah, nih, nih, nih. Ah, ya, niki, Gus. Nggih. Sira wastan. Nggih. What is your name? Saya mau bahasa Bali nih. Siapa namanya? Kanaya. Oh. Kanaya. Kanaya. Sorry, Kanaya. Ah, jadi cang lah pasing kiap. Pasing kiap. Kanaya bisa maju ke depan sini. Ah. Siap ya. Iya. Halo, halo, yo. Siap. Ah, kalau Kanaya sini, sini, sini. Liu kan, liu cilapes dari keken ya, bocah nabung nih. Sini, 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 sini. Sini, sini, sini sama beli. Kalau Kanaya bisa menjawab, ini total hadiahnya 50 juta ya. Nah, total hadiah 50 juta, tenang. Ngapo cipes duang tali, duang tali 50 juta. Nah, sisanya mau gubernur lagi. Ais, cacing mancing. Siapa namanya? Kanaya. Dari Kanaya. mana? Dari Tuni Bedini. Eh, dari mana? Dari Denpasar. Banjar sih tawang. Ah, dari Denpasar, nah. Ini Om mau bertanya, kalau bisa menjawab dapat hadiah. Ya. Ya. Eh, apa namanya? Gampang. 10 ditambah satu sama dengan? Manpis. Yé. Kéngkén kena ci hadiah 50.000. Duang kali bang ci mana naik. Nah, kan suka pedih, Bang Cang. Maksud ci, eh? Mau manyawab masih kan bawa 50 juta. Oh, total hadiah 50.000. Pertanyaan duang kali. Nah, sing kéngkén. Oke, itu total. Daya nancro nih. Sing kéngkén ya, itu. Pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua. Lima kali lima. Kalau lima kali dua. Benar, manpis. 4.000 jadi menék duang kali 4.000 manpis. Wih, halo, halo, gitu manpis. Kalau di sekolah, di sekolah nonton guru dapat uang. Nonton aja dapat uang. Né bin pis 4.000. Oh, Allah. Asal gonya mau balik mai. Ajo, Badung apalagi raga seni kéné melestarikan seni budaya Bali, apa sing bang? Kéto naik. Udah ke Balai Harjo. Udah Balai Harjo. Eh, sekarang naik aja 5.000. Eh, beli mang pertanyaan mau nih. Nih, cang, macam nanya aja sing kelah nih. Ini apa, Bes? Bes ini bocahnya, mah. Eh, Bes ini yang ngucap cang Bali, Bes Bali. Tanya. Ah, pertanyaan sekarang. Nah, betul. Eh, apa namanya, kalau ke sekolah, Dapat uang. Maksudnya ketemu sama guru dapat uang, ketemu sama guru. Nah, kalau ketemu sama Arjo dapat uang. Ini memang kali. Oh, kéto baris, cang kéto beli to. Oh, jadi biar pertanyaan. Apa pertanyaan? Ini 5.000 lagi ya? Oh, 5.000. Bukan pertanyaan. Coba bilang sotong tasak, sotong tasak 10 kali cepetin, mangga 100 kali. Coba, coba, kerasin, kerasin. Sotong tasak, sotong. Lagi, lagi, lagi. Jumulin, Pak, jumulin. Sotong tasak. Saya gegen, yang penting yang berusaha. Ada berusaha harus pajang, berusaha mampis. Oke, to baris, jangan tepuk tangan, tepuk dikit. Gitu, gitu. Jadi, Bin, nah, sekarang pertanyaan terakhir ya, karena ya. Kalau bisa menjawab, dapat uang 20.000. Wih. Kalau enggak, uangnya Om ambil lagi. Ya. Ayan, Cilio. Ayan, Cilio. Tangan cepat sing rugi, jangan. Pertanyaan paling dewa, Bang, jadi mana naik? Nah, ya, sekarang. Uang ki pipis naik jadi. Lagi mau malu, ya, sekarang. Ini malu, malu. Gunung tertinggi di Bali adalah Gunung Agung, tapi bukan itu pertanyaannya. Pertanyaannya adalah, apa tuh? Berapa kilometerkah diameter bongkol Gunung Agung? Yang ini kan saya jawab 20.000, yén sing uangnya kembali sama aku. Lah iya, ini pekel. Eh, bapak ngelah sepeda motor cuma. Sepeda motor misi speedometer tuh. Jeg keliling bongkol Gunung Agung nih. Maksud di mana ke jurang sih? Tuan ke jurang motornya. Mana ke bukit mana kan? Ini motor ke bukit eh. Ada gede-gede. Kecuok kan. Yén suba teka jumah cek speedometer mai ke PKB jemak PC 20.000. Ini ngajak, ngajak ambil ngecek sepeda motor, motor buwuh, kengkeng dia. Eh, nggak tahu ya. Nah, ini pertanyaan itu nggak, itu pertanyaan 10.000 mana? Biar pas 10.000 cek lah, aku ben omé ya, kengkeng. Kalau mau jemak. Bungut ye. Nah, pertanyaan sekarang. Apa pertanyaan? Presiden RI sekarang? Ah, bukan itu pertanyaannya. Siapakah kumpinnya Prabowo? Pertanyaan lain itu. Tidak. Weh, uyang-uyang mana anak mana boleh kita kan? Wah, enggak tahu ya? Ada banget biasanya. Oh, nah. Oh, tepuk tangan dulu, tepuk tangan, tepuk tangan. Ah, silakan, silakan. Eh, neng malu, nanti uangnya buat apa? Ditabung, bagus, ditabung. Jangan buat di karbit ya. Ya, ya, makasih ya. Oh, ya. Oh, kengken, aku udah berbagi anak alit mental mulu gitu. Bener. Yén sing sangkaning raga berbagi. Yén sing raga masih ngurung seni budaya Bali ini yang udah generasi tawang. Tahu ciri, ya diastu nu cenik, nu semangat, megadang, beli harga. Saja, atau cara bumi jadi dini digelé musik, kengken jadi dia. Ya kemari palo jinawi sing itu beli. Wasin lo lo. Lo lo cara tanah dumo. Kengken tuh. Nut nut. Peciri gumi kemari, Pak. Aja cara gendengnya beli. Alo, alo. Konang kadang seseliran. Cek benyah panci gending uli. Sami nyunjungan negara setia bakti ring pemimpin guyub rukun. Anggen dasar nata bumi rakyate mada bersatu. Mengagung-agung negara ngulati jagat trepti. Sami nyunjung Pancasila pasti jaya ya. Merah putih bendera kita. Berkibaran di langit di kolam di warak ya itu. Nah, begitu, Beli. Merah tani demo api suci. Pusaka adi leluhur jaya sakti. Merah putih bendera kita. Merah putih. Udah bener, udah bener. Kéngkén keneh ci. Nyantap beli magening. Nah, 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 ini. Merah putih yang miring berkibaran di langit. Semangat nih. Lambang jiwa rakyat Indonesia. Semangat nih, kita lagu semangat. Kabrani Buddha Eko Arti Suci. Ini kita ada lagu pada gede. Satu. Aduh, gue beli, semangat, ayo kita lagu semangat. Merah putih, bendera titiang. Kéngkén maksud lemoné. Kéngkén maksud bintang nyanyong-nyanyong kadén bintang bola. Mara potong cang kéné. Né malu. Angkihan telah ci. Asal beli gedeg. Biin gedeg apa gedeg beli? Nyantap beli magending. Seret kapuak buyung duri sing ada ci. Kéngkén maksud ci. Ngujang bedak duri cang liyeh ke belakang, kéngkén. Hilang, hilang kotok. Mun beli tuning ngujang lagi mekat cang sebelah mekipek. Beli bedak masih. Seorang tuning sing baca liyeh. Jeneng ci mula ci sadi kalah. Dadi nak dua bineda, terusan dia bagus. Mencari. Bagus saja. Nah, nah. Men beli sing tadi gitu, nah, aku ada digiling musik, kéngkén caranya. Gaji! Nih, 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 nih. Tuh, tuh, tuh. Kéto cai, maguyang misi matumpuk tuh, ada dua. Cijak. Niki Dwagung belanja anak demen maguyang di Padang niki jeg ngaé. Ci numpuk-numpuk ci, mau apa ci nih? Kéngkén swadarman cai dadi parekan. Yén Sang Nata Ratu Agung medal, to naké inget, tak? Wéh. Napi, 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 napi? Niken, niken aku, niken, niken, niken. Tedong Agung ngelontek payung pagot umbul-umbul. Patutné suba majajar ibatan penjor, eh. Durung Dwagung nikah ke sampun siaga nika kéngkén niki jam. Nah, pang kéto téh. Pang mawibawa pamijilan Sang Prabu Katong Agung Gumi Giling Wesiné. Ayo, Abdi. Panjaké atur jimil. Nah, yén man tugas nih. Inggih, ibu-ibu, ampun, ampun, ampun. Inggih, sareng sami, alit-alit sareng sami. Niki Dwagung diajak medal, inggih. Kita nggak. Belang, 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 belang. Kalau busan alit-alit itu udah dibuka, jangan, inggih. Ada bisa naik sini, sini. Aduh, kalau busan pangidang yang balik anto seni, beliau balik pangidang. Ada bajang-bajang nih. Ada bajang-bajang? Di bucu, ya. Tadi di bucu. Jadi maksud ngigal pangaluh, saya nyemput. Ada lingsir-lingsir, entah. Ada lingsir-lingsir? Di belakang, ya. Kéngkén kena cinta. Yang pingsan ke pangaluh nyemput ambulan, kan, kéngkén. Inggih. Wah, inggih, menang dumun, ya, kami niki Dwagung jaking medal. Menang niki nak kalah, gitu, sedih. Ya, menang, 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 ya. Sampun, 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 nggih, dulu, dulu. Tangan gua tepat, Ji. Aduh. Tetep Agung emo munyi suarane manis mula. Tung, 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 tung. Ngawerna sami rengang panjang sami ampun ebok rembon singa. Dadap tidam parbawaning latri. Aji! Inggih, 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 inggih. Kamu jago itu. Laksanané. Coba beli leng-leng, beli leng-leng. Sawaya. Yén ngalih, Dun. Tadi Sang Hyang Widi lah. Ijo nek ae. Sang Hyang Ludra. Lén, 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 pawijilan Ida Sang Prabu. Duh, aja kékéné cara cek ngené, makejang gumi beli cek itu beli. Sakadi Sang Hyang Ludra nyekala ka jagaté. Saja, saja dengan beli. Terus bedal. Iya. Aduh, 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 aduh. Aduh, beli, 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 beli. Aduh. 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 Aduh, kéngkén. Gak sing nikah-nikah gitu. Aji. Iya, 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 iya. Dlong, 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 Agung Perbawa Ratu Giling Wesi kala mijil. Dlong. Wah, wibawa prabawa subawa. Wéh. Bangkit. Ibawa orang dia. Wéh, bawa karismatik, taksu, ener power, cipan bawa. Oh, ada cang, apa nak ini orang bangkit ya cang tuh. Lurus, lurus. Dah, Jil? Ya, aduh. Ya. Jalan itu? Jalan aja. Ring dija beda-beda titiang, ya, Bung? Ring dija beda-beda titiang. Mikir, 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 mikir. Ring catus pata, eh? Di pembat, Don. Oh, ring pembat kan, Bung? Bener. Dan déwa masenjata tapi dan. Masenjata? Masenjata, bagian tatas pandé tapi kelungkung tu. Tatasan? Tatasan, sané dangin jalan tapi dah jalan. Dangin jalan, Jil? Wis cekemik saja, Jil. Pang bener macam matur kéngkén. Dangin jalan, Bang. Pang bener nek keris antuk. Ah, do jalan nika. Nek tahu tiang do jalan nika wénten gang. Wénten gang, oh, ada gang, ada gang, oh. Ada ték bingin nika. Ada ték bingin lantas. Itu, itu, itu. Ayo. Wéh, wéh, wéh. Mungkin cing engko ci Sang Prabu. Lah, lima macam nih, ngutang kodok kan dua. Cijeng. Iya, ya, kita keluar kan Sang Prabu tuh. Rep, rep, yang, yang, mana? Lurus masolah. Ngujang malu-malu ngigel tuh. Oh, semangat kan belum ada tanyong gitu aku. Ngiring Ida masolah, yén sing Ida ngigel. Oké, dan yang sing milu ngigel. Oké, terus, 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 mau anu, anu. Ilmu sing ngerti munyi. Bang Edo, Bang Edo. Héi, menang, menang, menang. 12 menang, menang, niki menang. Beli. Kéngkén to, kéngkén, kéngkén to. Aduh, Beli. Kéngkén to. Barang pandé tatas, kena kejokot ke dua gong. Pandé tatas jokot. Menang lah barang adut né aja mesti. Wah, tu dorok gitu. Héi, tawang cai. Tu yén suba suud gendingé, tutup suba ban matetangan, tu nak matetangan ada. Héi. Cai ngawag-ngawag deh. Ida matetangan, tu sing nyokot pandé. Mon kan. Né, né, ngampura, awané, awané malih tu malah. Terus, terus, malah, aduh, terus. Wah, sini kan, dia ada tambah dua. Kondén Ida Sang Prabu suud, da suud tiga. Nah. Suba ya Dwagung, ya ampun, Dwagung cemerlang, udah jam nih. Terus, terus. Terus semangat, énggal jadi, énggal, énggal jadi. Nah, énggal, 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 énggal. Énggal, énggal. Besuud. Besuud gelah ngigel. Cek itu semangat biin, cek itu yang naik. Kenyal beli. Tapi sing kéngkén kan tanyong terus. Kenyal beli. Kamu deh, kamu gaji. Wéh. Tuh. Kéweh kali kai. Wéh, P3K masih lulus. Aduh. CPNS gagal. Aduh. Ijo kali kai. Ngapa mau ini menggai? Marah masih ketali kan. Barang aja sih. Badah. Oké, kedean dia. Coba pikir nah. Aneh banget saya ngatur. Né maro, yuk lah maro. Oh, nanti cicak melang-melang lah, cimin mani. Kéngkén. Sing donen, bos, bos, idong, idong, cus. Jangan kayak gerakan banget. Lu semangat yang ngatur ayah, kéngkén. Udah ibahan ngoblong. Ya, sama ngoblong, ibahan ngoblong, jangan. Aduh, aduh. Ada apa sih ngoblong beli? Jeneng. Apa, Ci? Awak, awak. Ampura, ampun, nak duka-duka kénten niki nak banyakan kang ngubu benjol, pang tegang-tegang. Ayo, waktu Ratu niki nak pang tegang niki pang nudik penonton dini. Ya, wih, gedé ada bapak ada, wih. Kalau pakai Sugito, gedé. Wih. Tapi nak kéto. Kéto. Raga subakti ring Ida. Ayo, waktu Ratu kén pun nyak gedé kenyung kan becik. Saja. Masané mangkin. Melang main cenegat, Tut. Sapamedalan Palungguh Ratu sakadi samang. Wénten tel pawecana, durus sabeh titiang antuk wecana Ratu. Inggih, durus. Tan wilang sukani tuas. Dut. Raja Diraja. Prabu mabala pada ratu. Dija alih né madan sebet, Dut? Kadi rasa meli dagang sebet sing maan dini, Beli. Terus, Ratu. Kilen Resi. Kang Negara. Ah, tawang, Beli. Nyén ané sing nawang jagat Kilen Wesi? Nyén ané sing nawang, suba tersohor seluruh dunia di medsos. Medsos. Sampai ke ati ménté monyang anak nawang. Nyén ané sing nawang jagat Kilen Wesi? Eh, saja né raos, Dut. Jagat Tegal Lintang Rapi. Dut, Kang Beli. Adi rasa maling sada bani makrisik. Aja. Makejang sutrepti. Sutrepti. Rep sirep hyang-hyang ning pramana sing ada bani lempas. Kadi rasa nak ngen sing. Terus. Sandang papan pangan mukti. Ah, bener, Beli. Bagi masyarakat banyak ini di Kilen Wesi, sandang pangan papan sudah membutuhi. Wéh, terbutuhi. Ki membutuh. Itu maksud. Terbutuhi. Kadi rasa tawang, Beli. Gitu. Ya sumping, sudah lah sumping. Sumping lah madula. Gitu maksudnya. Gitu. Kemari, Pak, jagat Landa. Lemah ripah lo jinawi tata tentrem kerta raharja jagat itu. Asing gunana sarwa mupu, asing mupu murah sandang, murah pangan, murah papan, murah makejang. Saja to, Beli. Wuh olih papinangan Amra Jaya Satru Sakti. Ini, Beli, ini, Beli. Olih ida pepinangan undangan. Undangan. Bakal ngamatiang musuh ané sakti, Dut. Sapunapi niki, Dwagung? Daksinanipun Sri Ayu lan Singgasana. Hadiah itu. Apa to, Beli? Wong pawesri Listuayu. Bin sada maan daerah kekuasaan luas. Wéh, né jagat Kilen Wesi suba linggah, maan jani menang, maan jani tanah bin linggah-linggah sing gitu. Nah. Taji? Nggih. Wibawa kagungan gumi Kilen Wesiné, kasangga Ratu jajahan gelah makejang. Kasub kabinawa ring jagaté. Sayuwakti kadi sapunika, Dwagung. Sira ten uning jagat Kilen Wesi. Kémaon puniki, Ratu. Wénten titiang ningeh orti ring jagat Swarnakara Dwipané, kauru-ara katanes antuk i raksasa, punapi mangkin nika? Kuda suba para yuda, utusan siteng, balian sakti, magotin musuh, nekejane tondén ada ning nyidang mrangkatang wiarané ditu. Sampun sungsut ring manah, Dwagung. Niki wénten ring gerak jagat Kilen Wesi, bala yuda nika ada, panglangkahi bala yuda. Senjata andel-andel riki tu. Nyoba senjata baru. Ayo, Bakti. Tuh, Jil. Ya. Jani mamidi agungé nyerahang panitahan guminé dini. Kénkén ya pangalem guminé ditu yén kanti Kilen Wesi kelawan Swarnakara Dwipa suba matunggilan. Jangan kokoh daerah kekuasaan Maluh. Bengong, mirip dan oleh beli sing gitu, beli. Ijo malih jeg amel, ika undangé amel tu. Tuh, Jil. Iya. Gelah lakar nganten gue jani. Nganten. Gagaraning wong akrami. Wajib menggending Jawa. Bumi gonjang-ganjing, langit kelap-kelip karena ada kapal liwat. Dudu bondo dudu rupa. Kéngkén to, Jil, kéngkén to. Jikalau mencari seorang perempuan tu tidak hanya mengandalkan ketampanan dan duit saja, tetapi hati nurani yang tulus ikhlas, cinta kasih, love into my love tu. Amung ati pawitrane. Oh. Kéngkén puas. Luput pisan kena pisan. Ketika kita mencari seorang wanita hanya sekali dalam seumur hidup tuh. Lamun gampang, luwih gampang. Kalau dibilang gampang merayu wanita, jeg sing kodag-kodag ban aluh niku. Lamun angel, angel kelakon. Kalau dibilang susah mencari seorang gadis, sing kodag-kodag ban kéweh niku. Tan kena di nomor Begitulah cara mencari seorang wanita tuh. Nah, tampi cang betutur cai to. Wiréh apa né orang cai to? Cang nak bengébak lagi déwék cang né. Ida Sang Prabu, perak de playboy, cai kena kéto tutur cai to. Oh, ampun, kénten, sapunapi mangkin? Pang sing kasep tangkis. Inggih. Jalan gantasang jalan. Iya, iya, tadi asapunika titiang nggih. Jangan, jangan. Oh, sing kénten. Boleh, tak nutur, tak nutur nih. Wéh, budang désa Pradesi kadén suba liwat. Raja jak liu, désa lewat. Swarna Kara Dwipa Prati. Anda sudah telah memasuki Desa Swarkara Dwipa Sara. Anda telah memasuki Swarkara Dwipa Yana. Swarna Kara Dwipa. Oh, inggih. Maco sing iso. Ini kau sampun. Sampun nampak niki mriki niki lho. Né suba neked né. Adi suung cara nak jelawatan, ah. Adi suung. Moné gemah ripah loh jinawi jeg asri tamané to. Jeg sing ada né liwat meslian nang besik. Adi suung bumi. To, Jil. Inggih. Ya. Cai ngalih kasar. Inggih, kadi asapunika. Durus, Ratu, sanak. Oh, jalan, Li. Jalan. Jak kadi rasa, jak lén bumi, yo, luwih bumi kemana dapat liar sing ada, Li. Oke, oke, jalan, jalan ini. Wah! Nih, yo, nih. Nah, jadi matur, Li. Matur kita pelai. Inggih, inggih Dwagung sané malingga mriki ring Kastila Manik. Titiang panjak marang kalih jagi nunas wekasan. Duaning Dwagung sampun nampek niki, inggih, durus, durus medal, Dwagung. Nah. Tuh. Li. Li. Patut Malaysia. Apa kata? Upin Ipin nengok. Yé, sing ngerti, Upin Ipin juga kan. Sing idang bangun, beli sing idang bangun. Seksi kan, eh? Aduh. Amoné tegeh liman beli, eh. Apa? Upin Ipin besu. Tuh, tolih limané kuning tuh beli tuh. Beli kayak gimana? Eh, biar lima kuning kayaknya sudah mecel emas. Oh. Paling aget, gut nguyak kunyit di parak tuh. Paling aget, ngusap mah koncing tuh. Kuning lima nu kéto ngelak-ngelak mati kan. Kena, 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 kena. Nah, makana saya. Nah, nah, ci malu rayun-rayun tuh. Rayun, ada di maman. Apa? Itu rayu. Oh, rayu, nah, ci dua rayu, rayu. Nah, hai cewek. Hai cewek. Siapa namanya? Adanya. Heeh. Adanya. Oh, oh. Adanya. Bebok nakon gebak jang. Ini ada. Adanya nih. Heeh. Adanya. Nah, ini bisa, ini bisa. Adanya nih, Kenur. Ah, beda 5 menit aja, aduh. Udah kita ngebak, kan, Sen, Bli? Wéh, ada apa tuh kenyir-kenyur? Maksud dia? Panak bébék beli meri, dan cuma. Meri. Saya bukan bébék. Oh. Wéh, panak siapa? Etik ada di Etik. Ya, betul, lemah, nenek, nang. Lulus, maksudnya. Ah, kalau aku perkenalkan. Halo, perkenalkan, ini ya, A. Ini A, A. Ini E. Mau badé, mau badé. Mau badé. Kéngkén. Nah, Neo. Né A, A. E, E. Yé, yé. Tadi cah orang E, E. Eh, Tatapan pertama wanita menatap ci, bo jeneng ci Jero Ee. Wang ci kaput gentung di telabah sénter. Anyut tak ci tembus. Nah, sing kéngkén cara orang Ee, yang penting cang hidup bagat. Nah, jadi ke rayun, jadi rayu, rayun cang milu. Rayu, Dot. Hai cewek. Hai cowok. Kau tak meli tali aji selaé. Cakep. Meli tiuk ke pejaten. Artinya? Beli sedemer bertele-tele, yuk nganten. Nyenyain. Nyenyak, nyak, nyenyak. Dia kecah, cang rayu sing ngerti. Seken beli cang nih. Pantun apa tuh? Bingung pantun beli jadi nak. Nah, pantun. Hai cewek. Beli. Udah gitu, rayu sing lain cewek. Lelaki perkasa memang begitu. Nah. Hai cewek. Yé, sing kurang di dia. Tahu Sang Suratmo nggak? Ah. Kalau pernah ketemu Sang Suratmo, suruh dia mencatat isi hatiku padamu. Apa ngaten cie? Kéto nak sini pantun nak, ah? Né baru romantis. Ayo. Saya secara tahu, mana semak tuna. Né nak para suwun ya tunang né. Ngambol-ngambol ngigel. Éran tiang banget. Oh. Né, jemak plastik bungkus. Jemak plastik. Kaput plastik entong di belakang. Betul, Gin. Nah, bol sing ulang aja. Tapi Aa berhasil membuat hati. Lah, betul, Kak. Sam-sam. Gedé, nak ci milu. Gitu sih, jadi cakep sekarang. Oh. Ini apa nak kami ini? Sang Suratmo. Sang Suratmo. Eh, cewek, tahu Suardan nggak? Hah? Tahu Suardan? Nggak. Masa? Kok bidadarinya ada? Oh, cewek, lah, cewek. Ya. Ya. Man mati. En kéné-kéné gitu. Di jebulane. Jadi mau ganti. Nah, sing kéngkén asik. Panggilan siapa nih?